Já, komið sæl. Það hefur auðvitað heilmikið gengið á í náttúrunni, hér í nágrinnu, upp á síkastið. Og ég ætla aðeins að fara yfir þau mál, hvað var þar háið sveitur. En svona til minnis að þá eru háið sveitur með viðfema veitustarfsemi í fjölmörgum sveitafélögum hér á suðvestur horninu. Allt frá Reykjanesi og Hafnarfirði og Garðabæ á Árborgarsvæðinu og Vestmanni. Þannig að það í nógu að snúast auðvitað fyrir þá 100 starfsmenn sem að fyrirtækið er með. En fyrst og fremst þó á þessu svæði núna að undaförnu og þetta eru hér flestir starfsmenn. En við förum kannski svona aðeins yfir einmitt hvar við stóðum hérna 8. november og það nú ekki langt síðan. Að þá vorum við að fara við það að hvað var það rafmagnið að þá eru fitjar vel tengdar frá þremur flutningsleiðum sem að minnka þá líkur á langvarandi rafmagnsleysi vegna náttúruhamfara við Svartsengi og það líka mjög mikið afl sem að hægt að fá inn á fitjar en að við tölum það að það væri ekki vandamálið svona allavega fyrir séð heldur það að ef á reyndi að þá væri rafdreifikerfið ekki hannað fyrir rafkyndingu og það var þá sem við kynntum að eftir viðamikla greiningar í tengslum við uppbyggingu greiningatóla hjá okkar sérfræðingum og með gögnum frá snjallmælunum sem að HS Sveitur hafi verið frumkvölar aða að innleiða á Íslandi að þá sýndu niðurstöðu það að í rauninni svona hver fastningna eigandi gæti búist við að geta notið mestalagi 2,5 kilovott til uppbyttunar húsa og þetta nú talað sem að ég veit að þið þekkið orðið vel og við þakka alveg sérstaklega fyrir samstarfið og samheldnina hvað þetta mál varðar. Gerði það auðvitað verkum að svona saman komust við á leiðarenda í þó þessum erfiðu aðstæðum. Nú, hvað kalda vatni varðar að þá greindi ég frá því að við værum byrjuð að undirbúa varavatnsból við Árnarétt sem að gæti þá leist svona alla hefbundna og almenna notkun fyrir sveitafélögin hérna megin. Það að segja Suðurnesjabæ og Reykjanesbæ, Vogar eru með sitt vatnsból. Ef að til kæmi að það hætti að renna vatn frá Svartsengi eða reyndar lágum og hinga til okkar. Og síðan rættu vilji það líka að svartasta sviðsmyndin, hún myndi snúast að heitu vatni ef að tilkæmi og þá annarkort auðvitað ef að Svartsengi sem væri náttúrulega allra svartasta sviðsmyndin myndi á einhvern nátt laskast eða jafnvel ef að Njarðvíkuræðin, heita var æðin frá Svartsengi hinga til fitja myndi laskast. Og í því sambandi þá sendum við meðal annars sameiginlegt minnisblað, HS Orka, HS Sveitur til stjórnvalda þar sem við vorum búin að fá verkfræðistofu til að fara yfir mögulega lausnir og ég vil hanna þar sem við kölluðum neyðar kyndistöðva sem var rétt að hafa til dæmis hér á fitjum og leysa þá viðfangsefnið hvað varðar hitaveituna en þetta væri náttúrulega dýrt og þetta væri langtíma verkefni en það voru líka önnur verkefni sem við vorum með í minnisblaðinu meðal annars nýtingu lághita að sækja vatn til Reykjanesvirkjunar og annað sem eru hérna allt mál sem eru í ákveðinni skoðun og eins og Kristín greindi frá að þá þegar verið að horfa til og byrjað að undirbúa og leita að mögulegu heitu vatni með lághita. Þannig að
Viðfangsefnið við hitaveituna, eins og þið kannski munið eftir, það að á meðan að samfélagið hér notar 25 megavött af rafmagni og þá ég að tala heimilin, að tala almenn fyrirtæki og stofnanir á svæðinu, ekki stórnotendur. Þá nota þessi sömu aðilar hins vegar 150 megavött af heitu vatni. Og þetta ástæðan fyrir því að þetta ekki hérna auðleyst viðfangsefni og rafdrifi kerfið þar sem að eru hitaveitur eru aldrei hönnu til þess að geta verið með rafkyndingu. Og ég kem aðeins betur á því að eftir hvers vegna það Við gerðum þá þegar svona þar sem við köllum ábendingar vegna hugsanlegra náttúruhamfara þannig að íbúar gætu farið að undirbúa sig fyrir þar sem að koma svona skildi en auðvitað vonuðust allir til á þessum tíma að það yrði lítið úr náttúruhamförum og að minnsta kosti myndi það ekki hafa áhrif á okkur. Nú, annað átt eftir að koma í ljós því að skömmu eftir íbúafundin hér eins og rakið hefur verið hér á þessum sem að koma undan mér að þá hófst 10. nóvember þessi mikla jarðhreyfingar sem að skemmtu innviði í Grindavík og í framhaldi mánaðileg gos í desember, janúar og núna febrúar sem að höfðu þetta öll áhrif á innviði okkar með einhverjum hætti hér á þessu svæði og 8. febrúar hafðu þau áhrif að Njarðvíkuræðin fór og við þurftum að búa við heitavatnsleysi í nokkuð tíma af þeim völdum. Nú, við höfðum frá því að lýst var yfir ákveðinu óvissu ástandi á svæðinu og til dagsins í dag verið að vinna að styrkingum á rafdreifikerfinu. Stækkun á dreifistöðaspennum í líkil stöðum úti í dreifikerfinu, lagningu 12 kilovolta strengja til þess að auka flutningsgetu og geta fært auðveldar rafmagn á milli svæða, stækka aðveituspenni á fitjum sem að sinnir síðan öllu svæðinu og svo höfum verið að flytja álag eins og það kallast innan kerfisins til að þola betur mögulega árun. Og síðan það þannig að elstu hluta kerfisins eru náttúrulega nokkra áratuga gamlir og hluti þeirra ennþá í 230 voltum eins og það heitir og við höfum verið að vinna spennubreytingum á þeim svæðum upp í 400 volt en það hins vegar langtíma verkefni sem ég kem að á eftir en þetta fyrirkomulag og þetta dreifikerfi, 230 volta kerfið hafði hins vegar þjónað okkur afskaplega vel allan þennan tíma en dugar, svona gutu sagt, veikast í hlekkurinn þegar kemur til rafkyndingar í neyð eins og áreindi í kjölfar atburðuna 8. febrúar. Nú varðandi varavatnsbólið að þá því lokið og það var heilmikið mál. Það þurfti að bora eftir, að gera nokkra borhólur eftir vatninu og það þurfti að leggja tilherrandi lagnir og það þurfti að koma upp dæluhúsum og dælum inn í stöð og tilherrandi stjórnbúnaði og þetta var heilmikið verk fjölmargra nokkra mánaða skeið en núna tilbúið til notkunar ef að á reynir fyrir þetta svæði. Nú, hitaveitan að þá höfum við náttúrulega heyrt hér hvað búið að gera svona svartsengis megin frá og hvað varða stopplagnar hingað og það skiptir auðvitað afskaplega miklu máli og þeim stað eru við nú sem að eru auðvitað mun betri heldur en staðan var fyrir síðasta eldgos. En
hvað varðar hitaveituna og sveitafélögin hér í kring að þá höfum við verið að uppfæra viðbragðsáætlun við höfum verið að fjölga einangrunum lokum og hringtengja betur til þess að þó að verði bilun á einu stað og sé hægt að færa allavega svona í megin flutningskerfinu heitt vatn eftir annari leið og við höfum bætt við þrýsti auka dælu stöð og svo höfum verið að auka mælingar út í kerfunum til þess að bæta yfirsýn þegar á reynir og eins verði í lekaleit í kerfunum þetta náttúrulega hérna, eins og gengur með öll mannana verka þá eldastau og einhver hluti kerfana byrjar að bila á þess að það valdi rofi hjá notendum en þetta allt sem að neðanjarða þannig að erfitt að finna þessa leka en við erum að auka átakið í því nú Þann 8. Febrúar þá hættir heitavatnið að berast frá og Svartsengi og það náttúrulega bara komið í ljós að óvarðarlagnir fara illa í þessum árunum. En við erum á öðrum stað eins og ég greindi frá. En þetta var samt það sem gerðist. Og hvað okkur varðar hér í sveitafélögunum okkar, að þá gerðist það eftir að hraunflæðið fór yfir Njarðvíkuræð að það var hafið stöðu að handa við að tengja varalögnina sem að var búið að leggja í jörðu. Nokkrum tímum síðar eða kvöldið þennan föstu dag þá klárast heitavatnsbirgðirnar í tönkunum, það eru með þrjá tanka hér á fitjum og bara sólarhring síðar Þá var tilkynnt að nú væri búið að tengja varalögnina og vatnið eins og Kristín kom á áðan var byrjað að flæða inn í tankana. Á þeim tíma voru fjöldi fólks, starfsfólks frá háu sveitum, komið út í sveitafélögin til að fara að taka móti heita vatninu og koma því aftur út til notenda. Þannig að það var auðvitað mikið áfall í rauninni þegar kom í ljós að varalögnin bilaði og þá þurftu við að fara huga því hvað við getum gert til þess að tryggja auðvitað þessar meginlagnir í jörðu og sérstaklega þar sem eru brunnar, þar svona hætt á að frjósi og í rauninni morguninn eftir að þá var ákveðið að ráðast í svo kallega tankveitu sem ákveðið nýjung og Seinni partinn þann dag byrjuðu fyrstu tankbílarnir að koma með heitt vatn frá Hafnarfirði inn á kerfi HS Veitna hér á þessu svæði. Og fyrstu tankbílarnir, þeir auðvitað mættu á svæðið og heldu síðan áfram að fara hér milli Hafnarfjarðar og Reykjanesbæjar og þessa svæðis. Og nokkru síðar þá var hjáveitulögnin tilbúin. Og getum sagt feimur sólarhringum síðar var jafnvægi komið á hitaveitun og allir notendur komnir með heitt vatn aftur. Þetta er auðvitað langstæsti atburður sem hefur átt sér stað í sögu HS Veitna hvað notendur varðar og algjört einstæmi á Íslandi mér af vitandi. En við komumst jú í gegnum þetta með mikilli samheldni og auðvitað mikilli aðstoð utanfrá, eins og ég kem að á eftir. Auk þess að breyðast við með ýmsum hætti og vinna í bæði rafvitunni og hitavitunni, að þá vorum við með viðbragðsáætlanir og við vorum búin að stefna því að leggja mikið upp úr upplýsingagjöf til notenda með ýmsum hætti, með samfélagsmiðlum og í gegnum fjölmiðla. Og þið þekki það, vonandi af eigin raun þar sem við vorum bæði að láta vita af mikilvægum upplýsingum en líka að reyna að leifa fólki að fylgjast með hvað verið að gerast á hverjum tíma og við settum líka á netið myndbönd sem að áttu að upplýsa notendur hvað við værum að tala til dæmis hvað þýttu 2,5 kilovett og hvernig væri mögulegt fyrir notendur að sjá hvað þau væri að nota mikið til þess að halda sín á þeirra marka og svo framvegis.
Við vorum líka að nýta þá greiningarnar sem við höfðum unnið í aðdragandanum til þess að upplýsa sveitafélögin, þarna helgina, hvað þeirra stofnanir og sérstaklega skólar gætu bætt við sig af rafmagnsstofnun. Þannig að mögulegt væri að hefja skólahald á nýja mánudeginum og í samvinnu við sveitafélögin og annað sem að sveitafélögin þá réðust í að gera, þá tókst að opna skólana svona skömmu eftir heitavarsleysi með þeirri aðferð. En tangveitan, þetta var samstarfsverkefni með veitum og þarna var heitt flutt frá Hafnarfirði hinga til með tankbílum. Það voru einhverjir 10 trukkar í stanslausum ferðum og fóru 140 ferðir með samtals 1800 tonn af vatni sem að skipti máli og það okkar niðurstaða að nú eigum við hefur reynsla þessu, við erum komið ákveðna tengistaði og bara þessa dagan eru að fjölga þeim út í kerfinu þannig að við getum nýtt tankbíla betur ef að á reynir vegna þess að þetta skipti máli til þess að lagnirnar okkar eru tilbúnar og fljótari að veita vatni til notenda þegar það loksins myndi berast til okkar aftur. Nú Píparásveit almannavarna var til taks ásamt starfsmönnum háu sveitna til þess að aðstoða notendur þegar vatni fór að flæða og við bauðum Píparásveitinni aðstöðu hjá okkur og þjónustu verið var opið langt fram á kvöld þessa daga til þess að taka við beinum sem að síðan fóru til Píparásveitarinnar og ég held að niðurstaðan af þessu hafi verið að það tókst með þessu með ótrúlega svona fljótum hætti að koma heitavatninu á aftur og niðurstaðan hvað varðar okkar kerfi og miðað við allavega upplýsingarna frá Píparásveitinni sama á við þá hjá heimilum að það eruðu svona litlar skemmdir vegna þó þessa stóra atburðar í svona löngu frostatímabili. Þannig að það fór betur en á horðist eftir allt saman þó að eflaust hafi ýmislegt gerst og kannski á eitthvað eftir því enn að koma í ljós. Nú varðandi rafmagnið að þá voru varaaflsvélar settar út í hverfum til þess að styðja fyrst og fremst við dreifikerfið. Og vinnuflokka voru að allan sólarhringin til að bregðast við bylunum og dreifistöðum og götuskapum og þetta var vegna þá aukins álags sem að þessar bylanir urðu. Og við vorum allan tíman með góðan liðsauka frá HS Veitum í Hafnarfirði, semst okkar starfsfólki þar, frá veitum, frá RARIK og auðvitað öllum verktökunum sem að komu til hjálpar. Þannig að auk þess fjölda sem að var að vinna á þessum tíma Svartsengismegin, að þá vorum 100 starfsmenn að vinna hér í okkar sveitafélum, hérna megin. Og hér eitt dæmi dreifistöð, þar sem að appisunugula línan hún táknar svona hámas álag svona hinga til og þið sjáuð hvernig þetta var þarna sólarhringana fyrir heitavarsleysið og fyrir þetta er kerfið hannað og reyndar horft svolítið til framtíðar með það en svo sjáuð þið álagið hvernig það jókst þegar fólk voru að setja rafkyndinguna sín í gang og hvernig í rauninni þið sjáuð líka hvaða minkar munur í milli dags og nætur og það þetta samtíma álag sem að er svo mikið áraun fyrir rafdrifikerfið og eins og þið sjáuð þá tvöfaldaðist notkunin en niðurstaðan er svo að rafdrifikerfið það stóð sér vel og þoldi þá áraun sem að við gerðum ráð fyrir. En hvers vegna, og það bara spurning sem hefur auðvitað komið upp við þessar aðstæður, er drifikerfið ekki hannað fyrir rafkynningu? Við tókum fyrir eitt hverfi fyrir Reykjanesbæ og hönnuðum á blaði dreifikerfi þannig að það gæti sinnt rafkyndingu. Og niðurstaðan að því er að það þurfi að tvöfalda
stoppstrengi á svæðinu. Það þarf að svera heimtaugar og vera með enn fleiri dreifistöðvar og öflugri aðveitustöðar. Og hvað þýðir þetta nú á mannamáli? Þetta myndi í þessum sveitafélögum þrem sem að standa að þessum fundi kalla á 30 milljarða fjárfestingu. Og fyrir viðskiptavinin þá hefði þetta þá þau áhrif að dreifi kostnaðurinn, hann myndi meira en tvöfaldast. Og þetta ástæðan fyrir því að þetta hefur ekki verið gert. Engu að síður, eins og ég kom að áðan, að þá voru greiningar búin að sýna og reyndin sýndi að 230 volta kerfið, semst elsta kerfið okkar, það veikasti hlekkurinn í svona árun. 92% af dreifikerfinu uppfært í 400 volt en við eigum 8% eftir. Og ég held að þessar aðstæður og svona það sem virðist vera framundan í þessu sýni að við þurfum að flýta endurnýjunarverkum á þessum svæðum og taka þetta úr núverandi svona 7-10 ára áætlun inn á 30 ára áætlunna sem þýði þá 1-3 ár og við óskum bara eftir góðu samstarfi við íbúan á þessum svæðum vegna þess að þetta svolítið mikið tímafrekt verkefni vegna þess að þetta að vinnast með öllum íbúum á svæðinu auk þess sem við þurfum að fá fjölda verktaka til liðs við okkur til að flýta verkinu svona. En framundan, þá það bara áframhaldandi undirbúningur fyrir næsta gos. Það eru varavélar til taks á svæðinu til þess að styðja við dreifikerfið. Það áfram unnið að styrkingu veitukerfa. Við erum að vinna í fleiri tengistöðum fyrir tankveituna og svo erum við auðvitað líka að vinna í með þáttöku í undirbúningi stærri mótvæðisaðgerða eins og láhuta leitinni og öðrum aðgerðum sem að stjórnvöld eru að horfa til upp á framhaldi. En ég vil svona nefna það að í þessu ferli og það skiptir mjög miklu máli, þá hafa stjórnvöld stutt svo sannarlega við bakið á okkur hér á þessu svæði hvað þetta varðar allt frá varnargörðunni til ýmissa annarra mótvæðis að gera. En við höldum bara áfram, það bara áfram gakk og með hverjum atburði þá lærum við, söfnum í reynslubakkan og verðum fljótari á fætur aftur og það sýndi reynslan að þegar við tökum höndum saman, þá komust við í gegnum þetta. En svona til lengri tíma þá framtíðin björt, við háir sveitur að vinna því að halda uppi heitu vatni og rafmagni í Grindavík eins og þau vitið, þannig að það sveitafélag sé tilbúið til að komast aftur í gang þegar aðstæður leyfa en eins og aðri trausti fór yfir hér áðan að þá þetta svæði og ég sammála á honum, ég myndi vilja kalla þetta Reykjanes tá á allt öðrum stað jarðfræðilega og öruggara þannig að hættan hér meira svo að við missum tímabundið út þjónustuna heldur en að við séum í einhverri hættu hvað varðar þessar jarðfræðingar og eldgos og af þeim sökum að þá horfum við bara með björtum augum fram í tíman og sjáum að það áframhaldandi vöxtur í íbúum og atvinnulýsið mun eflaust halda áfram að vaxa hér og dafna. Við munum þurfa að læra kannski bara svolítið að lifa við þessa náttúruvá í nágrenninu og verða alltaf í betur og betur í stakk búin til þess að takast á við hana. Síðan eru þetta ýmsar aðgerðir í gangi sem ég nefndi áðan og ein þeirra Suðurnesjalína 2 sem að fer af stað á þessu ári og hún skiptir máli til þess að auka enn frekar á orkuöryggi hér og
hluti af því sem að Landsnet að vinna að núna að breyta hönnunin á línunni til þess að gera ráð fyrir mögulegu hraunflæði á leiðinni og gera hana þess vegna áfallan þolnari fyrir okkur. Og HS Sveitur halda náttúrulega, við höldum ótröð áfram að fjárfesta hér í þessu svæði og bæta innviði og endurnýja og munum meðan við okkar áætlanir fjárfesta fyrir 9 milljarða á næstu 5 árum á þessum stað. Og það ekkert annað í plönum en að standa vaktina áfram eins og við höfum gert með okkar viðskiptavinum í gegnum þessar náttúruhamfarir sem að hinga til hafa reynt á okkur en hérna þó skilað okkur svona nokkuð keikum fram á við. Takk fyrir.